Die Deck asterisk in der G. Luhenden hits der was for Tombstone, Arizona. Schien die San Wien unbarmersliches Age, das Ales versenkt. Der Sommer 1880er Jar war besonders gnadenlos. Die Luft flimmert, und selbst die Schatten workten müde. Caleb Thorne. Ein stummiger 48-Jähriger mit grauen Strähnen im Bart in Narben von einem harten Leben. Hat sich bewusst isoliert. Sie den Tag. In dem die Fiebersuch sein Juliet Frau hinwegeraft unter sie unter einem einfachen Holzkreuz begraben hat, hielt die Welt auf Distanz. Sein Ranch lag abgelegen, jenseits der Oblitzen Fade. Wo Streit und Gesetzlosigkeit selten hinkommen. Doch in diesem schicksalhaften Morgen kam der Gurgerlies in heimtückisch. Asterisk ein alter Wagen stand schief in der nördlichen Sonnenlinie, ein Rad tief im trockenen Sand versunken. Kein frischen Hufspüren, kein Fahrer, nur ein altes Maltier. Das gelangweilt in einem Fassen kaut. Statt einer Plane war ihm makelosiwe Deckstraff aber die Ladeflisch gespannt. Als Walti Gemmen Verbergen was derenter Lag, vor der Brutteln Son und vor neugierigen Blicken. Caleb engert sich mit seiner Kaffeetasse in der Hand, die bereits abkühlt. Spürt Unruhe in der Brust. Unschwegs Atmen drang hervor. Kaum hörbar aber dem leisen Nähren der Letters. Asterisk am Hecking ein Zergnetter Zettel im Zielnoten. Besalt, geliefert. Die Tint war fett und frisch. Der Stempel verschmiert, und ein dunkler Fleck am Ranli Caleb schlucken. Schwei oder Blut? Hat nix bestelt, kein Lieferung erwartet. Sie Jaren lebte sparsam, bestellt nur das Enteigsten der Stadt. Sein Hand zittert leicht. Die Deck langsam zurückschluck. Asterisk derenter Lag in Jung Frau, wie like mit 20. Zusammengeräumt Wein verletzt Tier. Ihr dunkles Haar war verfüllt mit Staub und Schmutz. Die Lippen rissig und blutig. Die Wangen übersät mit blauen Flecken in der Form von Fingern. Ihr Handgelenk trug rot Schürsteln von groben Seilen, Noten, die nicht für Menschen, sondern für wir gedacht waren. Sie war barfu, das Kleid zerrissen, der Körper übersät mit Prellingen. Als ihr Augen aufschlugen, grün. Tiefaugen voller Erschöpfung und Resignation, starrt sie Caleb an, als sei der Henker. Asterisk du hast für mich bezahlt, flüstert sie mit gebrochener Stimme. Tu ist jetzt, die Wort trafen in ein Schlag. In ihrer Welt war der Käufer, der Besitzer, der Mann, der aber ihr Schicksal entschied. Caleb niet sich hin, sein Stimme blieb ruhig, fast sanft, ich heb dich nicht geck auf, Mädchen. Und ich nehm nix, was nicht freiwillig gegeben word. Ihr Augen weiten sich. Dan verhörten sie sich vor Misstrauen. Dan, schick mich nicht zurück, hobt sie, in ein einzelnen Trein rollt aber ihr Wang. Bever sie das Kind recht, asterisk mit seinem scharfen Taschenmesser durchstrennter die Fesseln. Achte darauf, die one hat nicht zu ritzen. Sie sagt die Armen die Brust, berührte nicht, vertraut niemandem. Denn ich hab Caleb sie vorsichtig hoch. Sie war kaum etwas, und trug sie ins cool Innerscenes Cabins. Legt sie auf das Bett im Hinterzimmer, stellt einen Krug frisches Wasser in ein Touch hin. Dan trat zurück. Ruttig aus. Du bist hier sicher. Sie beobachtete in ein wildes Tier, das auf den nächsten Schlag wartet. Asterisk drown unter such Caleb den Wagen G runlich. Die Ratspüren waren falsch, so flach, so ordentlich, als man den Kern geschoben. Nicht gefahren. Gemmen Walti Spüren vermeiden, aber gefunden wurden. Amelsernen Heck, verborgen unter der Deck, entdeckt der Is. Ein eingedrucktes Symbol. Ein Fake, aber ein Wirkenbär Mark. Ein Kreis mit einem gegrüßten Dolch, Calebs Blutjeffer. Kennt diese Zeichen. Vor Jahren hat is auf einem Hillichen Wagen gesessen. Kurs bever sein Frau verschwand und tat aufgefunden word. Is war die Mark von Silas Crow, dem skrupellosen Händler aus Tombstone. Der mit allem handelt, Waffen, Whisky, und Weigerich Flusterten mit Menschen. Asterisk Crow war kein Gewöhnlicher Bandit, war schlau, hat Verbindungen zum Sheriff und zu Richtern. Lächelt charmant und ruinierte Leben im Verborgenen. Das hier war kein zufällige Lieferung, es war eine Provokation, ein KCDR. Caleb fühlt die Alte wird aufsteigen, gemischt mit Trauer. Wenn Crow datsch, kninen etwas hinsehen, hat sich geirrt.
Asterisk im Cabin nanner sie Eliza. Einen Namen, derm Einfeel, while sanft klang. Sie nix, sprach wenig, bio besteht nur. Ich hi Caleb Thorn, sagter a Benz am Lampenlicht. Morgen reit ich in die Stad, fein heraus, where das war. Ich lastig nicht allein, sie nicht schwach, doch Angst flackert in ihren Augen. Asterisk am nächsten Tag Ritter nach Tombstone. Der Versenhof rock nach Heu in Geld. Der Clerk, ein nervöser Mann mit dicker Brill. Den Stempel. Nach einer Munds in einem harten Blick gestender, den Zahlen für ein Gel in Melword Ergens. Ein Zeil, Spezialjefrung. Kommt von Benson, aber humidikatiert, geflischt. Crow hat Helfer, Asterisk Calibrit zum Büro der Friedenstrichters. Einem alten Mann mit Tint den Fingern. Ich brauch ihn Heiratssurkun, sagt direkt. Der Richter blinzelt. Für wenn, Caleb erklärt die Situation nab, ihm Frau als Fracht abgelegt, Crow dahinter. Ihn auf Papier wird Caesar Legeln Frau machen, unantastbar für Eigentum Sandsbrich. Risken, murmelt der Richter. Crow hat Einfluss. Bring sie morgen, mit Zugen. Beat, das Papier heilt. Asterisk zurück auf der Ranch erklärt Caleb Eliza den Plan. Sie sah am Tisch, die ihn tas geklammert. Ihn shiny? Warum riskierst du das für ihn fremd? Caleb schaut aus dem Fenster und die white, while ich way, why ist, when Crow demanded nin. Den man liebt, und while niemand ein Mensch sein soll wie ein Sack Mel. Asterisk sie willig dein, siegernd. Da kam von vergestigen, nacht is Amazon. Ein grower Mann mit rotem Schild ländlich da, grinst. Thorn, die Lieferung ist nicht dien. Crow will sie zurück, Caleb antwortet nicht. Ein schneller Haken, und der Mann lag im Staub. Mit Seil gefesselt, flutschter. Das wirst du beruhen. Crow vernichtet dich. Caleb nicht sich hin, sag ihm, der Krieg hat begonnen. Sie unter einer Wein-Deckli. Asterisk Eliza stand in Dirter. Zittern vor der Lamp, Caleb beruhigt sie, kommt nicht weit. Dein Akt senkt sich. Plötzlich Hufschlag. Eins weiter Reiter erschien, Silas Crow selbst, elegant gekleidet, mit kaltem Leckelm. Stieg ab, ignorierte den Gefesselten. Shane Beschering, Thorn. Papier sagt, sie gehört mir. Sah gefälscht Dokumente herver. Asterisk Caleb stellt sich SC Hutend ver Eliza. Dein Papier lut, Crow Latchleys. Gessets Glot Papier. Eliza trat vor, Stimfest, hat mich geheiratet. Auf Papier bin ich seine Frau. Asterisk Crows Leckeln Jeffer. Die West hielt den Adam an. Morgen wurde der Richter entscheiden. Und wie like Mary LS nur Papier blutig worden Asterisk.